Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukra lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Allahumma ya Ahad salli ala Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala al-Mahdi khalifatika ya Allah ya Ahad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa adama naf'ana bi ulumi fid daraini, amin. Al-umuru bi maqasidiha. Hadirin jamaah bini adian jamaah laki rahimakumullah. Seniantan man tiang yaq sampean beberapa masalah kaitan dengan agama tiang pelungguh senamian. Ngiring berhadiah suratul Fatihah kepada yang agung, yang mulia Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Dan mudah-mudahan pelungguh sareng senamian termasuk pengikut beliau sampai akhir napas, mudah-mudahan terbukti dengan ucapan kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Wa ilal ulama'il amilin wal awliya'il arifin wa li abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyaikhina wa li asatizina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya wal amwat, wa khususan ila abina wa syaikhina Tuan Guru Rusdan Bakir hafizahullah wa zuriyatihi wa jami'i masyaikhihi aina ma kanu bi barakatihi wa nafa'ana ilmuhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Waladdallin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Tidak terasa pelungguh senamian tesampean umur sida-sida Allah Subhanahu wa taala sampai bulan Rajab, bulan rahmat, bulan jirmuz zunub, bulan albir, bulan di mana Allah Subhanahu wa taala bepaice periak, bepaice penyayang kepada hambanya. Kemudian dengan rahmatnya, maka Allah Subhanahu wa taala dengan sifat ghafurnya, dengan sifat Rahman Rahimnya, Allah Subhanahu wa taala mengampuni, insya Allah, senugaq dosa salaq tiang senamian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan satu catatan, ba'nya albirru, yakni berbakti, taat, beribadah kepadanya. Rahmat akan pelungguh senamian pulih, albirru. Jirmu zunub pelungguh te senamian akan pulih albirru. Periak Allah Ta'ala yat pulih apabila taat. Kemudian jirmu zunub, gugur dosa te senamian apabila juga taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan karya tiang senamian leq sebian semangkin niki bagian langan tiang pulih ataupun yaq mauq periak Allah Ta'ala, yaq mauq pengampunan Allah Ta'ala. Bian-bian niki mangkin tekicat hadir, kesempatan hadir siq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia, di tempat yang mulia. Pertama masjid, kedua majlis ilmu. Didobel kemuliaan tican mangkin niki. Mudah-mudahan saq iniq cemoh. Aran ni sekat dengan cemoh jemaah. Kembeq, ape kali niki ndeqn pedas. Nah, lamun mungkil kepeng jaq becat. Oh, alhamdulillah, laguq niki ya. Nah, melainkan yang iniq cemoh niki ya orang-orang yang beriman, orang-orang yang mukmin. Tepaican melinggih di tempat yang mulia, di majelis yang mulia. Aran mangkin niki, pelungguh te senamian kenyengket ndeq kuat ibadah. Lamun dengan lain kan kuat ibadah ni. Lamun tiang senamian mangkin ndeq care kuat ibadah. Laguq tebit care siq Allah Ta'ala, ye saq mensyukuri. Hadir di majlis ilmu langat boyaqan. Aran mangkin niki kan kondisi irup pelungguh te senamian beda dengan kondisi saq laeq-laeq. Laeq kan ibadah doang poroq. Mangkin niki ya tantangan dunia, kebutuhan dunia lueq. Harus penter mangkin niki bagi-bagi waktu. Lamun dengan toaq laeq kan ndeq naraq dunia. Bun pikiran akhirat doang, bun pikiran. Lamun ite mangkin niki kenyengket besiaq kance dunia, sangkaq celaq. Angkaq ibadah doang, begaq malas tiang niki. Begaq malas ibadah mangkin niki. Angkaq tebit care hadir leq majlis ilmu. Siun te araq kepeng siq beli siun te. Hah? Saq sugih-sugih ni araq kepeng siq beli siun te. Edaq nggih. Dia milih endah kan. Kemudian sai kawe sembahyang siu rakaat. Ndaraq. Angkaq ye langan pulih ente be. Hadir, inna hudura majalisil ilmi afdalu min alfi rak'ah. Hadir leq majlis ilmu itu lebih afdal, lebih baik dari salat sunat siu rakaat. Sila. Nah, ye saq yat ngiring syukuri, ngiring cemohan, mangkin bian niki tekican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di sore mangkin niki sore yang mulia, Kemis, kenaq taun bait jelo, tengilis Kemis, yen taek amal. Nah, bukannya kita ngaji, alhamdulillah, ada taekan amal. Cemoh jemaah lagi. Bian mulie, tetaekan amal, lembian persiapan masuk ke malam Jumat. Ngiring berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sareng senamian tekican syafaah pertolongan eraq dalem kali sekali. Mangkin niki barokah selawat Rasulullah berjanji, sai-sai berselawat ojok aku, manik Nabi, Allah Ta'ala yaq balas selawatnya 10 kali. Selawatnya Allah kepada hamba bimakna rahmat. Ya, selawat Allah kepada hambanya bimakna rahmat. Salatnya hamba tiang senamian kepada Allah bimakna Nabi. Jadi, lamun Allah Ta'ala berselawat kepada hambanya bimakna rahmat. Para malaikat berselawat kepada manusia bimakna istighfar. Selawatnya tiang senamian kepada Allah bimakna doa. Jadi Allah Ta'ala beri 10 tebit kicat rahmat kalau tiang senamian sekali berselawat kepada kekasihnya Nabi besar Muhammad. Saq aran ite bae laeq ke saq bajang, mete ira aran berayet kan, cemoh di tebing rokok nggih. Jemaah laki. Menyeket kangen, beli angan, tiura leq julun. Ini beli rokok ini, ini Allah Ta'ala kekasihnya. Rasulullah kekasihnya Allah. Ia mau sebut 10. Berhadiah Allah Ta'ala rahmat 12, amin. Ngiring. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Ngiring tasbih Rajab. Mangkin tanggal pira Rajab? 9, oh, masih 10 awal. سبحان الحي القيوم، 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 سبحان الحي القيوم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima ucapan lapas saq mut paos, saq mut baca baru. Amin. Hadirin sami jemaah rahimakumullah. Kemakam selegaq side. Ingat doang. Saya sampean mangkin bian niki sopoq kaidah fikih, al-umuru bimaqasidiha. Segala urusan, segala perkara, segala perbuatan, segala ucapan bimaqasidiha, tergantung tujuan, tergantung maksud, tergantung niat. Niki bahasan kaidah fikih. Al-umuru bimaqasidiha. Segala bentuk urusan, segala jenis perkara bimaqasidiha, tergantung niat, tergantung tujuan. Nah, nikilah yang perlu pelungguh tiang senamian betul-betul memahami. Betul-betul tiang senamian pahami masalah kasad, masalah niat niki. Karena napi? Niat niki adalah, napi bahasan Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Sirrul Asrar, "Li'anna niyata ruhul ibadat." Niat niki adalah ruhnya, nyawen senugaq ibadah. Secara zahir, niat niki yang menyebabkan sah sopoq-sopoq ibadah. Secara batin, niat niki adalah penentu mendapat hasil balasan dari Allah atau tidak, tergantung kepada niat. Secara fikih, niat sekeq-sekeq ibadah, ia pun sah ibadah. Niat secara batin, secara dalam, saq lurus tepang karena Allah, ye oleh niat tebalas pahala sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikilah sebabnya perlu gati, sangat, sangat, sangat sim perlu sering tebahas, sering teilingan masalah niat. Karena bisa jadi zahirnya suatu ibadah sah secara syar'i, secara hukum syarak, tetapi ketika niatnya tidak semata-mata karena Allah, maka bisa jadi di sisi Allah tidak ada apa-apanya dan napi-napi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nikilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Nah, mangkin niki pelungguh samian berada irup di bulan Rajab. Bulan kepitu. Terus taek pahala kan. Rajab, kemudian Sya'ban, Ramadan. Istilah dalam agama mangkin niki Rajab adalah tathhir ruh. Ite taq pesuci ruh mangkin niki. Kemudian besok Sya'ban tathhirul qalbi. Ite taq pesuci ati. Besok Ramadan tathhirul ajsad. Ite taq pesuci dosa-dosa raga. Jadi mangkin Sya'ban pesuci dosa ruh. Lemaq Sya'ban pesuci dosa ati. Kemudian Ramadan pesuci senugaq dosa-dosa anggota. Baru Syawal mau Idul Fitri, kembali kepada suci. Nah, mangkin niki lah apik, mulai apik-apik lah. Tingkatan ketaatan das namian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndak secara logika jamak-jamak, mangkin lamun kancen manusia silaq. Ican das namian atau bin das namian hadiah. Atau dengan saq begawean, mutebing gaji lebih isiq saq taun begawean. Tejanji lemaq bulan semeni ya dobelan gaji. Kira-kira berembe anget begawean? Lah, mesti begairah pacu. Namun niki Allah Ta'ala janji das namian kebaikan. Didobelkan, terlipat gandaan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira berembe ate angen pelungguh das namian? Jawabannya araq leq diri masing-masing. Apakah tias namian bedowe ate kelebet cemuh, Allah Ta'ala lipat gandaan ajin ibadah, atau ndeq? Niki jawabannya ada di hati masing-masing. Allah Ta'ala ndeq betugung cemuh, niki baun. Lamun ladan jaq cepat baun, cepat becat ngeraos. Oh ya, cemuh aku tuan guru, cemuh guru. Jawab bediq masing-masing leq atin. Jawabannya araq leq atin masing-masing. Karena lamun ladan iki jani cepat ngeraos. Cepat bedayak-dayak. Laguq lamun ati niki Allah Ta'ala ye wikan. Mudah-mudahan das namian kelebet cemuh, Allah Ta'ala berhadiah beleq leq bulan-bulan mangkin niki, silaq tingkatan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah sesuai mbe jaq ruen kemampuan das namian. Saq girang puase, silaq puase. Saq napi-napi lah, perbuatan baik ditingkatkanlah. Kembeq Allah Ta'ala ye berhadiah lueq mangkin niki dengan ketaatan. Tergantung pelungguh das namian, silaq puase tesunatan. Kemudian araq paling gampang ya mah. Paling gampang ibadah laguq ndeq budi terunguq siq tias namian. Wudu. Wudu. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yusbighu abdun al-wudu'a illa ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhara." Akhrajahul Al-Bazzar. Teliti berwudu seorang hamba, manik Nabi, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara." Allah akan mengampuni dosa das namian saq wah liwat kance saq ie akan dateng. Ya, buk matur maraq menike baruq. Lebih-lebih puase, basen guru tias namian, kamal basen Puase sekarang, lamun ndeq tepuase, ndeq puase. Pokok ape jaq pelebih ketaat Allah Taala, ya. Puase memang berat. Pekaring maraq kelas tiang. Masih girang mele sili, masih girang paling macem. Kendeq-kendeq sama lapah doang lah. Laguq ampure, berat jah masih puase, nggih. Aran jari bahan perbandingan. Misalnya puase doang, pas kediq-kediq manuk nang katok, pelentong, silim. Tapi puase memang berat. Koyoh menyepi, mesaq-mesaq taun. Masih berhubungan, bergaul kance batur, jaq bareh pelih sekediq, salaq penengah birat sili. Wah, along, paling pas. Silaq anyam wudu, be silaq. Wudu. Teliti wudu, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Illa ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara." Dose saq wah liwat, dose saq dateng, lamun berwudu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma silaq berajah isbagh, berajah teliti dalam berwudu. Karena lamun pengajian umum, tetau dah terlalu bis waktu ente. Jadi, angkat tiang yang ane kenapa? Jadi, memang ndeq kebakat ngaji umum saya, anu, anu, anu. Melek kajian apa? Ngaji kitab saq jamaq-jamaq, wah, meniki. Aran, mangkin niki targetnya Rasulullah, motivasi Nabi, tidaklah seorang yang berwudu, teliti berwudu, kecuali Allah akan mengampuni dosa-dosanya yang telah lewat. Nah, mangkin harus tiang senamian ilmuang berembe entat isbaghul wudu, berembe entat kadir saq teliti berwudu. Nah, ye perlu guruan. Niki targhib aran, motivasi leq Nabi kadir saq girang wudu. Allah janjikan kepada hambanya dose saq dateng, dose saq liwat, ampun Allah Taala. Tapi saq perlu tetaji, teketuanan detil, berembe entat caret wudu saq tekene siq Nabi isbaghul wudu, teliti berwudu. Kemudian, manik Nabi, "La yuhafizu alal wudu'i illa mu'minun." Ndeq naraq dengan mele pelihara wudu, jaga wudu, kecuali orang itu orang mukmin. Ndeq naraq mele pelihara wudu, jaga wudu, manik Nabi, kecuali itulah tergolong orang-orang yang mukmin. Aneh. Kayun ndeq cuma bini, cuma laki. Ni Nabi base, saq mele pelihara wudu, saq mele jaga wudu, saq mele teliti wudu, saq mele apik wudu, kecuali orang-orang yang mukmin. Mukabilnya Nabi, ketika tiang senamian sedang colet-colet wudu, ndeq mele detil wudu, apik wudu, maka sangkaq kehidupan tiang senamian memang akibat keseharian, apa napi saq terjadi dalam kehidupan tiang senamian keseharian inilah efek dari ibadah. Kalau tiang senamian apik ngeraos, apik sikap, ini pertanda ibadah tiang senamian wah apik. Lamun ngeraos andang-andang, semele-mele berbuat, semele angen ndeq terkontrol, berarti ibadah ndeq apik. Jadi, buaq dari ibadah niki araq leq kehidupan tiang senamian sehari-hari. Pada maraq mangkin Rajab niki akan terbukti dalam kehidupan tiang senamian ketika tiang senamian menggunakan Rajab niki untuk tathhir ruh, untuk mensucikan roh. Aran saya itu kan tiang senamian tiang terutama kan sebut oleh-oleh awak. Mun nyawe jadi tah putih angenan, roh jadi tah putih angenan lah. Mung kerantik telawat ngeraos side Allah Taala bila sautin wala harfin. Napi jaq pekayunan rage ialah pekayunan roh. Napi jaq pekayunan rage, ie wah pekayunan roh. Rage melen tunggang mobil saq solah-solah, saq mahal-mahal, ie wah kemeleq nyawe. Nyawe melen tunggang amal saleh saq lueq-lueq. Mobilnya lah amal saleh yang lueq. Rage melen bale saq solah, nyelek. Ie Iya pekayunan roh niki. Mele bale solah. Pokok napi jaq pekayunan nyawe roh, rage, iya pekayunan roh. Laguq niki elep ndeq sadarin, tehijab atet untuk merenung ke hal. Maka napi basen, araq ulama aran Abu Bakar Ar-Razak, "Lil mu'mini arba'u alamat." Orang mukmin itu punya tiga tanda. Kalamuhu zikrun. Ucapannya mengandung zikir kepada Allah. Kalimat zikir, kalimat umum, bukan saja kalimat la ilaha illallah, cuma afdalu zikri la ilaha illallah. Napi pun kalimat yang mengandung ilingan kepada Allah, itulah disebut dengan kalimat zikir. Bahasa Sasak kadu memperingat dengan saq solah, zikir wah aran. Jadi kalamuhu zikrun. Dengan mukmin tanda semua ucapannya, bicaranya mengandung ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unik saq ngeloteh-loteh, jam mangkin detik niki bagian dari zikir untuk mengilingkan, mengingatkan tiang senamian kepada Allah Subhanahu. Jadi dengan mukmin no, kalamuhu zikrun. Wa sumtuhu, diamnya, tafakkur, merenung. Jadi melengo menghayal, lain no. Melengo menghayal kance melengo tafakur. Kemalem melengo apa jaq melengo am? Angkaq iya lah maq anu ni. Lain-lain undangan. Orang mukmin saq mule sumtuhu fikrun, diamnya tafakkur kepada Allah. Wah, semene umur dondang-dondang mesaq dalam sangko. Semene umur. Aneka semene jatah umur. Wah, araq ndeq ketaatan. Nah, ye kene tafakur. Ibadah saq baru, wah, teterima apa ndeq Allah Taala. Wah, ndeq angen ajak bini, laki, ndeq tuah nih. Ya, termasuk tiang saq ngeraos. Ya, tuah iling-iling aja gitu. Ah, bareh. Saq lain-lain. Apa? Kan. Pokok lain-lain, oh, betanganan. Momot menghayal. Orang mukmin, sumtuhu tafakkuru, diamnya mengandung tafakkur, pemikiran kepada kebenaran Allah Subhanahu. Kemudian wa nadhru ibrah. Napi saq mun seremin, napi saq mun serioq ibrah menjadi pelajaran. Napi jaq liat, napi saq terjadi mengandung ibrah, mengandung pelajaran. Yang pun dalam Al-Quran,